inna sahibal ghibah, ini perbandingannya nih. Maksud asyadun apa garang? Wa inna sahibal ghibati, adapun orang nang menggibah, la yughfaru lahu, kada diampuni dosanya, hatta yaghfira lahu sahibuhu, sampai nang digibah tadi memaafkan. Cuman ini apabila nang digibahnya ini tahu. Apabila nang digibahnya ini kada tahu, kayak apa cara meminta ampunnya? Ini kan problem kita seberatan. Kita ini orang nang menggibah seberatan. Kayak apa kita ini rancak menggibah? Sekarang kita belajar bagaimana cara dosa gibah kita nang banyak bahari itu kawa diampuni Allah. Muhammad wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Khususan yang muallif hadis kitab Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Abdul Samad Al-Farimban بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء من قضاء الحاجة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نستر يا رسول الله، نستر يا أنبياء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، وهما من أعظم النعم، وكفى بهما من نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العليم، وزين أخلاقنا بالحليم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Ketiga, engkau peliharakan lidahmu daripada mengumpat akan orang karena firman Allah Ta'ala, وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Artinya, jangan mengumpat setengah kamu akan setengah kamu. Adakah suka seseorang daripada kamu bahwa memakan daging saudaranya yang mati, maka benci kamu akan dia. Dan hasil dari makna ayat ini bahwa Allah Ta'ala menyerupakan akan mengumpat atau ghibah seperti memakan bangkai pada pihak haramnya dan kejinya. Dan sabda Nabi SAW, iyyaka wal ghibah fa innaha ashaddu minaz zina fa innar rajula qad yazni wa yatubu fa yatubu Allahu alayhi wa inna sahibal ghibah la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Artinya, takuti olehmu akan mengumpat itu, maka bahwasanya mengumpat atau ghibah itu terlebih sangat jahat daripada berzina. Maka karena bahwasanya seorang laki-laki terkadang berbuat zina, maka bertaubat ia, maka diampuni Allah atas dosanya. Dan orang yang mengumpat atau menggibah itu tiada mengampuni Allah baginya, melainkan mengampuni baginya oleh orang yang kena gibah itu. Kita masih membicarakan tentang anggota-anggota yang kita diwajibkan, diharuskan untuk memelihara anggota tersebut. Dan kita sampai kepada pembahasan muntung. Pertama, kata muallif dulu, hendaknya muntung jangan digunakan untuk berdusta, jangan untuk berkhianah. Dan yang ketiga, jar muallif,
engkau peliharakan lidahmu daripada mengumpat akan orang. Apa makna mengumpat? Ya bahasa kitanya ghibah. Apa itu ghibah? Jadi ghibah, jar Nabi kita di dalam sebuah hadis, dzikru akhaka bima yakrah, menyebut seseorang dengan sesuatu nang inya kada katuju. Mun seandainya menyebut sesuatu nang kadada dalam dirinya, itu disebut dengan buhtan atau fitnah. Tapi mun seandainya kita menyambat memang ada keaiban di orang tersebut, itu disebut dengan ghibah. Mun seandainya kita mencela, menyambat berhadapan, itu ngarannya mencaci atau memaki. Nang kesemuanya itu hal-hal nang kada baik. Nah, ujar muallif, ujar pengarang, usahakan muntung engkau peliharakan daripada menggibah. Makanya jar ulama, karena patang di muntung ini tak banyak satpamnya ketimbang anggota yang lain. Coba pian perhatikan, kan kita bahas mulai dari tangan, mulai dari mata, mulai daripada telinga sudah kita bahas. Tatkala membahas muntung, coba pian perhatikan muntung. Allah beri inya filter. Yang pertama 2 gigi, supaya tatkala inya hendak bepandir ada dulu nang mengontrol pertama 2 giginya. Masih kada mempan, Allah beri perang 2 bibir, supaya sebelum inya bepandir itu ada filter nang menyaring inya. Sebelum inya bepandir hendaknya inya berpikir kira-kira ini masuk ghibah atau kada. Adapun anggota-anggota nang lain, tangan kada ada penghalang, telinga kada ada penghalang, tapi tatkala Allah ciptakan muntung, ternyata Allah beri inya satpam, perisai, filter, supaya muntung ini jangan ceplos-ceplos bepandir. Nah, jar muallif, usahakan jangan sampai kita menggibah. Dan jar ulama, gibah ini karena seberataan, mulai dari nang alim apalagi nang awam, mulai nang soleh apalagi nang toleh. Jadi ghibah ini barataan karena. Makanya ulun pian sempat terpikir, kan ada biasanya kita melihat di suatu tempat itu ada kalau bertulisan dilarang merokok, no smoking, kan ada nang kayak itu. Ataupun di dalam merokok ada tulisannya merokok membunuhmu. Jadi ulun terpikir, kan gerakan anti narkoba, anti rokok itu banyak aja. Kadeda belum gerakan anti ghibah, padahal ini penyakit nang sabarataan kita. Ulun pian mungkin hampir rata-rata kita pernah menggibah. Bahkan jar Imam Fudail bin Iyad di masa sidin, ghibah itu merupakan makanan ashabul qurra. Mulai dari nang awam alim pasti suah menggibah. Jadi juga kayak apalah cara menanggulangi ghibah. Jadi ada ulun tak pikir, cuman kada tahu bagus atau kadanya. Misalkan kita di tempat-tempat berkumpul, itu tulisi kan mun barokok tulisannya no smoking. Jadi tulisi jangan menggibah. Bila Anda menggibah, berarti Anda memakan daging saudara Anda. Habis itu Anda gambar orang maigut daging berdarah-darah. Itu hayalan ulun. Kira-kira ingar lah yuk. Paham lah pian ingar. Ingar tahu? Paham lah pian bahasa ulo sungai ingar. Kan orang ingar itu bahasa orang Muunjun, mun orang Muunjun. Ni iwak ni mematuk-matuk dah nama igut. Timbai kawan betuk. Kada jadi iwak tadi ikut ingar ngarannya bahasa kami. Kenapa bahasa Puan? Napa ya bahasa Indonesianya napa? Abah Amel ora iso jawab pamilih. Napa bahasa ingar itu apa ya bahasanya? Ya pokoknya berdampak lah di hati orang. Kan waktu rokok, ingatlah pian waktu rokok tuh digambari. Ada nang gambar apa nih? Gulu belubang, dada labu anu belubang. Itu banyak pian nang ampeh, walaupun banyak aja juga nang masih. Nang masih itu kan mencari gambar nang mauti kekanakan juga masih. Jadi tak pikir untuk apa ngarannya mengurangi. Jadi misalkan nang tempat kita berkumpul nang rancak bepandiran di Haambin situ Pak, atau di tempat mana tulisi. Ini kan kita disebutakan jar Allah Taala di dalam Al-Qur'an, ghibah itu sama memakan daging dangsanak, daging saudara engkau. Jadi kita tulisi jangan menggibah. Bila Anda menggibah berarti Anda memakan daging saudara Anda. Anda ki gambar nampi sangar berdarah-darah. Kayaknya ingat sakulah sedikit.
Kaum kayak apa kalau kada cetak? Itu ulun menghayal-hayal kalau perlu kan di pinggir jalan tuh ada spanduk Quran macam-macam. Jadi ulah juga spanduk ganal-ganal nang kayak itu. Kayaknya mulah pikiran saku gisan. Maksud pikiran tuh kan jadi hendak memandir tak ingat nang tadi. Nah itu cita-cita mudahan kita terlaksana. Sakali memajang di bundaran je polisi siapa mandak ini aja. Harau tertangkap mana? Kaum tertangkap. Nah, ulama gibah ini sabarataan kana dan disebujur kita merasakan kayak diser gibah ini berataan. Mulai dari nang alim, apalagi nang awam. Mulai nang soleh, apalagi nang taleh. Mulai dari pejabat yang tinggi, apalagi orang rendahan sabarataan kana gibah. Penyakit nang manular nang sabarataan hampir berataan kana. Nah, jersiden engkau peliharakan lidahmu daripada mengumpat akan orang karena firman Allah Ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhi maitan fakarihtum. Jadi jar Allah Ta'ala, janganlah kalian menggibah saudara engkau. Apakah ikam himong, jar Allah Ta'ala, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhi maitan? Apakah ikam himong mun seandainya ikam menggibah itu sama dengan memakan daging bangkai saudara engkau? Jadi jar Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, cukup jar sidin kan Imam Ghazali tatkala membahas masalah khianah di bab Bidayatul Hidayah, membahas masalah dusta itu kada tapi panjang. Bab gibah itu panjang lebar sidin membahas, bukan di dalam Bidayatul Hidayah. Bahkan disebutkan jar sidin kafa bihadil ayah, cukup dengan ayat ini seseorang untuk merenung, untuk kada lagi menggibah. Kita akan merenung kan kita pikirkan ini Allah menyinggung. Jadi Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Ghazali menyambat orang yang menggibah tu kada lain dengan orang yang memakan daging kawannya. Jadi mun kita hendak berpikir-pikirkan di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Sidin memberi dua tips, dua jalan supaya kita keluar daripada gibah. Tapi mun seandainya kita mahir bergibah, ada dua cara-caranya bagaimana cara bertobat. Jadi jar Imam Ghazali dua langkah yang ditulis Sidin di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Di sini kada disebutkan. Untuk kita bisa mampu terhindar daripada ghibah. Nang pertama, nih merenung ayat nang ini jar Sidin. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhi maitan fakarihtum. Pikirai di Sidin bujuk-bujuk renungi. Kan ini pian orang-orang bahari itu berapa banyak orang-orang nang perampok, berapa banyak orang-orang nang jahat, itu hanya karena beberapa potong ayat saja, karena mereka mungkin bahasa mereka dan Allah hendak berikan hidayah. Tatkala mendengar ayat itu, banyak ulama-ulama bahari itu nang dahulunya pezina, perampok, nang jahat, tatkala mendengar satu ayat menjadi orang nang baik. Nah, kayak itu juga tatkala jisidin hakun bujur-bujur memahami, mentadaburi maknanya, insyaallah kada lagi jisidin menggibah. Kan mungkin kisah nang rancak ulun kisahkan bagaimana Fudail bin Iyad rahimahullah, perampok kelas kakap, kepalanya perampok. Pokoknya di masa itu mun orang mendengar Fudail bin Iyad, bah takutan dorang. Ini maling kelas kakap, kada ada nang waniya. Tapi satu matnya Allah hendak memberi hidayah. Waktu Sidin hendak mendatangi bibinian nang Sidin cintai, ternyata babinian tadi membaca ayat al-hadid alam ya'ninil ladzi an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Tersentuh hati Sidin dengan makna nang dibaca nang babinian nang dihendaki Sidin. Ampe Sidin bertaubah. Kan satu matnya Allah nak membalik dengan Al-Qur'an. Makanya jar Syekh Said Ramadan Al-Buti rahimahullah, seandainya Quran itu kada berisi mukjizat, seandainya, tapi mukjizat Quran itu banyak nih seandainya, maka jar Sidin cukuplah satu mukjizat Al-Quran bahwasanya berapa banyak orang-orang nang ahli maksiat, ahli zina, ahli pemabuk, ahli khamar, inya langsung bertobat hanya mendengar beberapa potongan ayat Al-Quran sebagaimana Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, jar Imam Ghazali langkah pertama mun kita diserbujur, kita akui ini kita ini rancak orang menggibah, kita ini rancak menggibah orang, mendengarkan ketujuhnya juga anak menagur kadawani, kadang hija disebujur kan, kadang seorang juga malah jurakan. Jadi jakawannya biasanya memulai
kada pengaku ni menyambat ya, cuman hana memadahi ikam aja pang aja. Tapi tu mulai dah, tu start dah. Kalau pandai, iya je para sakuin kayak itu juga aja. Nah, itu ya dah. Ini kita memang ya gibah ni kita belajar tips cara yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Pertama, disidin renungi, pahami makna yang disebutkan Allah Al-Quran. Bahwasanya tatkala kita menggibah itu kada lain dan kada bukan kita memakan daging saudara kita. Satu, kada mempan juga kita karena kada tapi paham Al-Quran nih. Jadi Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Yang kedua, coba pang disidin baca ramen ya, disidin muhasabah lah. Kira-kira dalam segi fisik adalah kita bisa kekurangan diitihi wak sesempurna seorang nih mana bunga putih sugih pula misal kayak ulun kada cocok mau pandiran kayak itu hirang latat kada berduit pula habis itu adakah biisi aib, pernahkah bermaksiat? Pasti kita pernah bermaksiat berata. Nah, jadi Imam Ghazali kayak apa pendapat ikam? Imam Ghazali malah jadi di kitab Bidayatul Hidayah. Mun seandainya aib nang ikam biisi nang orang kadada nang tahunya, kita ni berataan biisi aib nang kadada nang tahunya, nang kita sembunyikan nang senantiasa kita berdoa Allahumma astur uyubana, kayak itu doa kita kalau ya Allah tutupi aib ulun. Jar ulama mun seandainya aib kita ni diperlihatkan atau kan aib kita ni diulah menjadi satu bauan busuk, maka jangankan manusia binatang pun kada hakun baparak. Dan seberatan kita ni biisi aib nang kadada nang tahunya kecuali kita dengan Allah. Nah, aib itu jadi Imam Ghazali nang kada nang tahunya tu mun seandainya dikuya orang kayak apa perasaan kita. Kemudian dikisah-kisahkan orang aib kita tadi kayak apa perasaan kita. Sakit hati kalau kita. Nah, jadi Imam Ghazali tatkala ikam hendak menguya orang kayak apa mun seandainya ikam di posisi orang nang ikam kuya tadi. Aib nang seharusnya disembunyikan ternyata kita bongkar. Supan lah kira-kira. Supan. Nah, kayak itu tujuan Imam Ghazali. Saudara engkau, tatkala kita menyambatnya, inya pun juga supan. Dan orang masih di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Jadi Imam Ghazali orang nang ketujuh membuka aib orang, menggibah orang. Allah akan permalukannya sebelum mati. Dan bukan sekadar di dunia, tapi Allah permalukannya di hari kiamat. Kan disebutkan di dalam sebuah hadis, Allah itu menghisap hamba itu ada beberapa keadaan kepada ahlu maksiyah. Ada dua keadaan kepada orang yang kayak kita nih yang ibadah dengan maksiyah. Yang pertama, Allah menghisap seseorang tadi dengan betampai. Nih misalkan sidang, yang kayak siapa tuh? Perdesambo itu kan lab. Nah, ada cara nang itu kena di hari di akhirah kan, di yaumul hisab. Jadi diperlihatkan lab nih. Allah hendak menyupanakan lawan inya. Jar Allah atadzukurul ma'siyata allati dzakartaha yauma kadza. Ingatlah ikam hari itu ikam bermaksiat, ni Allah buktinya. Bujur ka betis, inggih ya Allah. Muntung ni kada kau lagi bapandir, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di dalam surah Yasin. Muntung ni kada kau lagi bapandir, mahir sudah berdusta, tangan nang bersaksi, betis nang bersaksi, mata nang bersaksi. Jadi tatkala Allah hendak menyumpanakan lawan ikam ingatlah jar Allah Ta'ala. Karena sebabnya kada suah menyembunyikan aib saudaranya. Ingatlah bulan sekian, hari sekian, tahun sekian ikam berzina, ikam bermaksiat. Inggih ya Allah. Ini sabaratan orang melihat supannya. Ditakuni Allah terus sampai inya kada ada bisi kesempatan lagi masuk ke dalam surga dan Allah suruh ini masuk ke dalam api neraka. Itu satu keadaan. Kenapa sebabnya? Karena inya kada pernah menyembunyikan aib saudaranya. Ada seikung sama aja juga pada ahli maksiat, cuman inya ini senantiasa menyembunyikan aib saudaranya. Tatkala Allah hendak menghisap lawan inya, nih seorang hamba yang sama pada bermaksiat dia juga rancak. Jadi jangan Nabi kita hamba tadi akan Allah tutup dengan tirai. Jadi berduaan antara Allah dengan inya. Kada live streaming, kada datang melihat supaya inya jangan supan. Tapi Allah takuni dia juga. Jadi jar Allah atadzkurul ma'siyata allati dzakartaha yauma kadza. Ingatlah ikam fulan bin fulan di hari anu, bulan anu, di tahun anu ikam bermaksiat. Naam ya Rabb, inggih ulun ingat. Ini jar Allah buktinya. Takuni Allah pula. Atadzkurul ma'siyata allati dzakartaha yauma kadza. Ingatlah jar Allah di tahun anu ikam kene. Inggih, naam ya Rabb.
atadhkurul ma'siyata allati dzakartaha yauma kadza, di hari anu pangkem ingatlah ni buktinya ikam kene qala na'am ya Rabb, sampai habis kada ada isi amal kebaikan lagi. Dan inya kada mungkin putus asa dehnya, pasti dia masuk ke dalam api neraka sebagaimana yang pertama tadi. Tatkala inya sudah putus asa, kada pacangan masuk ke dalam surga, Allah Ta'ala berfirman, walaqad satartuha fi darid dunya wa ha ana aghfiruha bikadza, sebagaimana aku tutupi aib ikam waktu di dunia, pada hari ini pun ku tutupi seluruh aib ikam, udkhulil jannah, silahkan ikam masuk ke dalam surga. Napa sebabnya? Ujar ulama, di antara sebabnya inya senantiasa menutupi aib saudaranya, padahal bermaksiat dia juga, banyak aja bisi dosa, tapi tatkala inya menyembunyikan dosa saudaranya, maka jar Allah, aku lebih pantas untuk menyembunyikan aib ikam ketimbang ikam menyembunyikan aib saudara ikam. Belajar kita bagaimana mengurangi ghibah. Yang pertama tadi, renungi ayat 6 ini. Yang kedua, pikirkan bagaimana seandainya aib kita yang kita sembunyikan ternyata disambat orang. Itu dua tips yang ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Nah, dan hasil dari makna ayat ini bahwa Allah Ta'ala menyerupakan akan mengumpat itu seperti memakan bangkai pada pihak haramnya dan kejinya. Jadi jar mu'allif, jar pengarang, Allah serupakan orang yang menggibah itu seperti memakan bangkai pada jahatnya dan pada keharamannya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyaka wal ghibah fa innaha ashaddu minaz zina, jauhi oleh engkau daripada menggibah, karena bahwasanya ghibah itu asyad, lebih jahat daripada zina. Apakah dosanya? Ada. Maksudnya kayak ini, ujar ulama, orang yang menggibah kan ghibah itu minal kabair, daripada dosa besar, tapi zina lebih ganal dosanya. Napa nang dimaksud asyaddu minaz zina, lebih dahsyat daripada zina? Ujar ulama, orang nang dimaksud asyad lebih jatuh nisbah taubat, lebih ngalih, lebih sulit daripada bertaubat. Mun orang berzina, tatkala nya sudah berzina dosanya ganal, tapi mun nya bertaubat selesai, kada ada kaitannya dengan orang. Tapi tatkala nya menggibah orang, maka walaupun kada seganal zina dosanya, tapi taubatnya ngalih. Sambungan hadis, fa innar rajula qad yazni wa yutubu fa yutubullahu alaih, bahwasanya seorang laki-laki tatkala ia berzina kemudian bertaubatnya, fa yutubullahu alaih, maka Allah menerima taubatnya. Wa inna sahibal ghibah, ini perbandingannya nih, maksud asyadun apa garang. Wa inna sahibal ghibati, adapun orang nang menggibah, la yughfaru lahu, kada diampuni dosanya, hatta yaghfira lahu sahibuhu, sampai nang digibah tadi memaafkan. Cuman ini apabila nang digibahnya ini tahu, apabila nang digibahnya ini kada tahu, kayak apa cara meminta ampunnya. Ini kan problem kita seberataan, kita ini orang nang menggibah seberataan, kayak apa kita ini rancak menggibah. Sekarang kita belajar bagaimana cara dosa gibah kita nang banyak bahari itu kawa diampuni Allah. Karena kan bahaya juga mun kita bisa menyampaikan, misalkan ulun menyampaikan Rudi, misalkan kayak ini ulun datangi di, dulu aku nyambeti ikam kayak ini bisa tampiling Rudi ulun. Kayak apa ujar ulama? Jar ulama, cukup kita mintakan ampun gisan orang nang kita gibah. Jadi seandainya kita menggibah orang tuh sejam, buatlah amaliyah sejam untuk orang nang kita sambati. Makanya kan guru-guru kita melajari kan kita ada misalkan bisi amaliyah napa, misalkan mengaji ataupun membaca istighfar. Jadi kita sebelum itu bahdiah dulu. Kan misalkan sebelum mengaji amaliyah nang dilajari perguruan kami, kan kita hampir rata-rata oke lah mengaji sehari selambar ataupun 2 lembar. Jadi kayak apa amaliyah tadi kita dapat pahala, dan dosa yang pernah kita menggibah orang ini juga tak ampuni. Jadi
kita niatakan, kita hadiahkan, kita membaca Quran ataupun zikir dan lain sebagainya, pertama untuk kuitan kita, kemudian untuk guru-guru kita, untuk ujiran kita, dan wali ashabil huquqil wajibati alayya. Kan kita rancak kalau sebelum membaca maulid, astaghfirullahalazim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Siapa garang nang disebut ashabul huquq itu siapa? Orang nang pernah kita ghibah, orang nang pernah kita zalim. Maksudnya tatkala kita memintakan ampun gesan si nang orang nang pernah kita ghibah, maka karenanya di hari kiamat kada lagi menuntut kita. Kan Nabi kita bertakun dengan para sahabat, atadruna minal muflis, buhan ikam tahulah siapa nang orang nang bangkrut. Jadi jar sahabat, orang nang kada ada bisi dinar dan dirham ya Rasulullah, orang nang kada ada bisi duit. Dan Nabi kita, la, bukan itu nang ku maksud. Orang nang rugi itu orang nang banyak menuntut ilmu, orang nang banyak bertahajud, banyak berzikir, banyak beramaliyah, tapi tatkala di hari kiamat hartanya, pahalanya habis karena kada setimpal dengan muntung inya menggibah orang. Kan kita sudah maklum, sudah seberataan kita tahu tatkala kita menggibah orang kena di hari kiamat, dosa pahala kita diambil. Mun seandainya pahala kita habis, dosa orang tadi dijulung ke kita. Kayak apa mun supaya kita kayaknya jangan sampai bangkrut di akhirat. Setiap pian ba'amaliyah yang ulun sebutakan, misalkan baca Quran dan lain sebagainya, niatakan gisan wali ashabil huquqil wajibati alayya. Orang nang pernah kita sambat, orang nang pernah kita zalim. Jadi mun sudah kita transfer berdahulu, kan kita transfer bahasanya. Jadi sebelum dituntutnya, misalkan ikam bahari di dunia so menyambati aku lih, jauh ajar ulun, maka banyak aku transfer waktu di dunia. Iyalah aja, ibam apa naik kita lah. Kan bahasanya nang itu kurang lebih. Itu diajarkan. Jadi bahkan ada salah satu ulama nang memang tatkala ba'amaliyah berjam-jam khusus gisan orang nang pernah digibah, pernah dizalim, nang kada sengaja zalim, ghibah itu kepada siapapun kada boleh, hatta kepada orang kafir. Kecuali kena ada boleh kita apa ngarannya ma'anu orang kafir apabila kafirnya harbi. Harbi itu orang nang jahat lawan kita, memusuhi agama kita. Adapun kafir dhimmi, dan kadada lagi, hampir kadada lagi kafir harbi itu nang di sekeliling kita ni kafir dhimmi ngaranna. Kafir nang dilindungi oleh pemerintah, nang kita kada boleh mengganggunya sebagaimana orang muslim. Tatkala kita zalim dengan inya, sama zalim dengan orang muslim. Kan di zaman pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, Sidin ini kan Amirul Mukminin, raja di atas raja pada waktu itu. Dan Sidin bagana di Madinah, pusat ibu kotanya. Dan Sidin memerintahkan untuk menjadi gubernur di Mesir itu Ammar bin As, seorang sahabat. Jadi Ammar bin As ini kan karena Mesir itu maju dan agama di sana bermacam-macam, lalu Ammar bin As ini karena ini Islam nih menguasai, hendak membangun masjid, pelebaran masjid, mengolah masjid nang megah. Di samping masjid tadi ada rumah Yahudi nang buruk, kan merusak pemandangan. Kalau kita bulah masjid megah, ternyata di higa ada bangunan buruk. Jadi jar Ammar bin As mendatangi buhan Yahudi, kayak apa mun seandainya kau tukari rumah ikam nih, karena pemerintah hendak melakukan perluasan masjid. Jadi jar orang Yahudi, ampun maaf gubernur, ulun kada hendak menjual, rayu harga larang tetapnya kada hakun. Jadi ujar Ammar bin As, rubuhakan aja ampun Yahudi itu. Kan Sidin nambah kuasa, rubuhakan, ganti duitnya, labihi, dan carikan tanah di lain. Jadi dihancurkan oleh pemerintah. Jadi jar Ammar bin As manubuhan Yahudi, ini sudah peraturan pemerintah. Nah, kan kita kayak itu, kalau lagi kita bakutek walaupun tanah kita baganti orang hendak mengadu ke mana. Jadi jarbuhan Yahudi terasa terjalimi sudah. Mun ka ini jarbuhan Yahudi pemerintahan Islam, aku hendak berlapor dengan rajanya sakakali Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Berangkat dari Mesir ke Madinah. Jadi sampai di Madinah, perjalanan yang jauh. Jadi bertakun-takun di mana Raja Amirul Mukminin Umar. Kan hayalan orang Yahudi nih, menghayal
kan di zaman itu raja Persia, raja Romawi yang berkuasa itu kan istana megah, dikelilingi bidadari, dikelilingi harta nang banyak, dikiranya tadi Sayyidina Umar kayak itu juga. Jadi sampai di Madinah batakon mana rumah Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Jadi jurang tuh dibuncu sana sampai ke rumah Sayyidina Umar. Bingung, Yahudi nih rumahnya buruk, orangnya pindah kulisaan, salah rumah kajar bukan Yahudi nih. Intinya cobaan batakun salah, bukan assalamualaikum. Orang Yahudi nih. Jadi datang piankah Umar bin Khattab? Ya, aku Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Napa kabar? Ulun datang dari Mesir. Hendak mengadu lawan pian bahwasanya gubernur pian nang bangaran Ammar bin As zalim dengan ulun. Jadi ujar Amirul Mukminin, "Zalim kenapa? Ini Ammar bin As ada bisi proyek pelebaran masjid, ini hendak menukari tanah ulun, tapi ulun kada hakun tetap dipaksanya dihancurnya rumah ulun. Dan ulun kada terima, ulun terasa terzalimi dan ulun minta hendak keadilan pian." Jadi mendengar itu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, baik, diambil sidin tulang. Imbah diambil sidin tulang, digarisi sidin tulang tadi garis lurus. Jadi jar Amirul Mukminin, nah ikam julung kena dengan Ammar bin As, padahal kan bahwasanya jar Amirul Mukminin ini tulang nasihat gisaninya. Bingung pulang Yahudi, orang minta keadilan dijulungi tulang, begaris sepulang. Coba aneh, apa maksud daripada Amirul Mukminin? Boleh dari Madinah ke Mesir, sampai di Mesir mencari Ammar bin As, gubernur waktu itu. Datangi Ammar bin As, wahai Ammar bin As, ulun datang dari Madinah bertemu dengan raja pian Sayyidina Umar bin Khattab. Ulun minta keadilan. Jadi ujar Sayyidin, ulun diperintahkan untuk menjulung tulang ini lawan pian. Dijulung Yahudi tadi kepada Sayyidina Umar tulang nang bergaris tadi. Jadi diambil Ammar bin As, diitihi, menggetar tangan saja, tautan. Nah, Yahudi apa pulang nih? Bingung, makin tambah bingung. Jadi ujar Ammar bin As mengirim anak buah, jangan dilanjutkan proyek, bangunkan rumahnya biasa, ganti kerugiannya. Malah tambah bingung. Jadi jar Yahudi tadi, ampun maaf gubernur, napa garang maksud daripada raja pian? Tulang digarisi lurus, pian takutan menggetar-getar. Ikam dahula jar Ammar bin As, ini isyarah dari Amirul Mukminin, nasihat gisan aku, wahai Ammar bin As, bahwasanya ikam mati, ikam pacangan mati dan pacangan jadi tulang sebagaimana tulang nang kulihat. Adapun garis lurus itu menasihati gisan aku, wahai Ammar bin As, berlaku luruslah engkau. Jangan sampai kamu zalim kepada siapapun, hatta kepada non muslim, karena engkau pacangan mati. Jadi zalim kita kepada siapapun, muslim kah non muslim itu kada baik. Nah, jadi mungkin hari ini yang kita dapat, karena gibah itu makanan kita sehari-hari, bahkan disebutkan oleh Imam Sya'rani rahimahullah. Jadi masa ini itu orang kada lagi nyemil kerupuk, ini nyemilnya daging. Kan lebih rame mun kita bapandiran tuh tahan jaklo 2, 4, 5 jam mentapandir orang, berarti kan kita nyemil daging nih. Nah, kayak apa caranya kita bertaubat, caranya kita supaya jangan lagi dituntut menjadi orang yang rugi di hari kiamat? Mulai hari ini tatkala pian ba'amal dengan itu zikirnya kah, dengan qiraatul Quran, niatakan gisan orang yang pernah kita gibah dan orang yang pernah kita zalim, wa li ashabil huquqil wajibati alaina. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat dan Allah hindarkan kita daripada ghibah, ketujuh ghibah, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang baik. Allah rubah diri kita menjadi orang yang soleh, orang yang solehah, dan diberikan keturunan soleh wa solehah, dan di akhir hidup kita dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salih wal hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركات منا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.